अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde Butidongot duwá bekosúr Rohingyare 27 bosór dóri ziyól maijjé dé iín odda, ziín niki Rohingya ókkol Bangladecót asé, ítarar uore zulúm ódde iín odda, Bangladeci ókkol Bormát Mog bagiye dóri loi zargói dé iín, azi zargói dé iín odda, aró héndilla ziín niki Rohingya ókkolor hálot ar Bormar PDF or lorair babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Mog bagi asé, ítara Arkanor Rohingya asé de thon hín kobza gorónor baade Rohingya koumor uore ziín niki zulúm ottasari ókkol hódor baáre barái diyé dé yíanore dahá zar. Héndilla bekosúr Rohingya ókkolore dóri dóri loi zargói, kessúre azai féler, kessúre mari garai féler, ar kessúre tarattún mone hoó de héndilla sáza mokoror gorédde yíanore dahá zar. Ziín niki Butidong thon asé, yíanore kobza goijjé dé jahannamor mazé táikke fán zindigi ek bosór óigiyoi gói dé héndilla zulúm ottasarittún becatiya Rohingya ókkol Bangladecót sára loiyé basi asé dé iínore héndilla zulúm ottasari ókkol hódor baáre gorí félaiyé. Ar héndilla 16 bosóijja uggúa Rohingya ar héndilla aró ekzon duizonoré ziín Mog bagi ókkol asé, ítara honókkada hosúri nofaileyó mone hoó de héndilla gorí kes bazai 27 bosóror dóre ziyól maijjé. Ar ziín niki Rohingya ókkolore ziyól hánar mazé raké, ítarar uore bicí zulúm ottasari ókkol hódor baáre barái féler. Ar Butidongor ek lombor yekkuattún zibá niki Háson asé, íbar fua Tarek Jomil 16 bosór hoó de íbare Mog bagir torfóttun 2024 Me macór 5 taríkka, ziyán niki Séñe Piya buli hoiyóre fara asé, yíanottún Mog bagiye dóriyóre loi zai, ziín niki góror femili ókkol asé, ítarare héndilla dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyé buli hoiyóre tarar femilir torfóttun hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Tarek Jomil hoóde íbare héndilla bon goríyóre 8 mac foijjonto ziyólor mazé beca beci mara dóra goijjé, héndilla karunor cók odda diyé ar gura óileyó ítare héndilla zulúm ottasari ókkol gorónor baade héndilla fáisala ókkol goijjé. Ar honókkada Mog bagittún sóbut fottor no tákileyó Tarek hoóde íbare héndilla góror mazé ziín Mogor gór ókkol asé, iín furai dibolla giyé baade héndilla ziín niki military council asé, ítarar loi millé héndilla bazaiyóre 27 bosór foijjonto ziyól mokoror goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla ziyólottú niyóli aiccé dé Rohingya hínor hotá mutabek saá dóite gilé Tarek hoóde híbare beca beci zulúm ottasari ókkol goríyóre tare honó hosúri nofaileyó tar kismot hóraf óigiyoi gói, tar uore zulúmor hód beci bari giyé gói. Ar héndilla ziyól hánar mazé Rohingya ókkol asé dé ítarar fiucarore yó Mog bagir torfóttun borbad dibolla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorér. Ódode fúañti fúañti ódode ek lombor yekkuar mazé zibá niki Muhammod, zibá niki asé Nur Muhammod, íbar fua Muhammod Rashid 22 bosór hoóde íbare ódode tar kismot ó endilla hóraf. Ítare 2024 Me macór 17 taríkka Mog bagir torfóttun Butidongor 5 lombor yekkuwa asé dé yíanottún endilla dóri loi zaiyóre ódode Tarek dóil goríyóre endilla 27 bosór ziyól maribolla buliyóre beca beci zulúm ottasari ókkol gorér hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki niyóli aiccé dé Ruáingga ókkolór hotá mutabek Butidongor ziyólhánar mazé Mog bagir kobzat 500 or uore foijjonto Rohingya ókkolore endilla bon goríyore raikké, raikké de héçe tarár uore beca beci zulum gorér, bola zuri ham ókkol gorábar ar endilla numaz dua foittó no der, baade moille jonaza foittó no der, e durot garai félabar ar din bodin taráttu mone hoó de hítare karunor cók ókkol der ar bordac gorí no fare de endilla mara dóra ókkol gorér, endilla zulumor mare Mog bagir ziyólot asé de hítara duk tokolif far. Ar Tarek Oddar Rashid hoó de itarár híinore Mog bagir torfóttun filim banai Rohingya koumore endilla Arkanor mare azabor zindigi goríbolla mojbur gorí féler buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoó de yíanore yó zana za. Ar ziín Mog bagi asé, ítara sai sitiyóre Bangladeci ókkol ziín niki Naf doriyar mare massa, iínore yó endilla dóri lizagói de ettún. Tará zailla 220 zon foijjonto dóriyóre loigiyói de héttun kessú añziyó giyégói endilla yó Bangladeci femili ókkolor torfóttun Bangladecor midiya ókkolore hoó de yíanore yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara 220 zon dóijje de héttun endilla 2024 or mare 151 zon dóijje. Baade endilla ziín niki baki asé híin 2025 or mare dóijje. Ar héttun ziín niki BGB ókkol asé, ítara taalukat goríyore endilla dorhás gorí kessú wafes ainné de asé, ar kessúre endilla añzai felaiyé buli hoiyóre yó hoór. Endilla 2025 Januari macor mare tin zon, Eprilor 8 tarikka 23 zon, ar oinno ziín niki tin zonore Me macor 12 tarikka endilla Mog bagir torfóttun dóri loigiyégói, ar ítarare lizaibár cómot ar theng bañdíyore Mongdur héçe lizagói buli hoiyóre yó, ziín niki algói aiccé ítarar torfóttun hoiyé, ar ziín niki hána fina asé héçe salan talan nodi cúde bana dua bad de, ar ziín niki femili ókkol asé, ítarare yó Mog bagir torfóttun kontak goríyore endilla thiañ foicá yó mage, ar Bangladecottun endilla thiañ foicá di no fare de óite gile sóil, baade dhail ókkol endilla Mog bagilla foóñsai dibolla boladuri gorónor zoriya ziín Bangladeci ókkol asé ítarattun mojburir sáte de feçáiyo fore, ar endilla ziín niki mas dóri ókkol asé, ítarattun zailla ókkolottun femilir hañsé tilifón gorá bái 2 lak thiañ Bangla thiañ maga bái de endilla yó asé, ar loiye de yó asé, ar ziín Naf doriyar mare massa de endilla zailla ókkol asé de ítarare ziín niki Bangladecor hókumot asé, Februari macor lótiyore kúli donor baade lótiyore ziín niki zailla ókkol asé, ítarar janor malor hefazot nai. Ar Mog bagir torfóttun dóriyore lizai endilla andaijja rumor mare rakíyore hána fina dilíyo, endilla bos bana dua bad de nun magilíyo mariyum buli hoi domki ókkol de de endilla azad ói aiccé de Bangladeci ókkolor torfóttun hoiyé de ettún zana giyé. Ar endilla post iín zibá niki Insight Islam zibá niki asé, Islam Insight asé de ibár mare lekké. Baade ziín niki tarár torfóttun mara dóra gorér iín hódor baáre beci hóraf, yíanolla buliyore ehón Bangladeci ókkole Bangladecor hókumotore sual gorédde Mog bagire Bangladecor hókumotor torfóttun endilla terrorist organization buli hoiyore kiyólla elan no gorédde. Ar Mog bagi terrorist ziín asé ítara bordaror hañsar mare ziín niki tará operation ókkol gorér, iínor mare juab kiyá no der, ar iínor mare nozoriya hondilla, ar iín zimmadar ókkol hókumotor ziín niki asé ítara zimmadari adai kiyá no gorér, ar iínor mare honó hotá kéngkua kiyá no gorér buli hoiyore Islam Site buli hoiyore zibá niki Bangladeci news asé, ibár mare lekké de yíanore yó dahá zar, kintu Mog bagire hoó de tará Bangladecor mare aníyore endilla kúci aci gorér ar endilla hefazot gorér, kintu tarár uore ziín niki zulum ór, iínor mare cúkari táikke buli hoiyore pablikor torfóttun hoó de yíanore yó dahá zar. Ar héndilla ziín Rohingya ókkol Bangladecor kemor mare asé héttun lorasora goríbolla honó rasta nai de, héndilla femilire solaibolla buliyore kessú Rohingya ókkol héndilla zal maitto za, zal maitto za de héçe yó tará guli hái héndilla moredde yíanore yó dahá zar. Héndilla Bangladecor doriyar mare mas saito giyé de héndilla gua zailla bot loiyore giyé de héçe Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé, ítarar torfóttun hámla gorónor zoriya, guli maronor zoriya uggwá Ruáingga moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hóbor mutabek e buth yíanoré ziín niki BGB ókkol asé, ítara warning hísabe fire goijjé. Híinor mari no tiyá de yíanolla bóliyoré ítarar torfóttun guli maronor zoriya uggwá Ruáingga moijjé de eén hoiyóre yó hóbor faa giyé. Ar zibá niki Ruáingga moijjé híba Ratídong toónor Cílhali ziyán niki fara asé, híanor uggwá Ruáingga íba Bangladecór kemp 3 blok D maré táke de endilla uggwá Ruáingga de yíanor yó hóbor faa giyé, ar híbar namoré endilla luwaiya raká giyé. Ar ziín niki Ruáingga refugee kemp asé, iínor maré din bodin din daháit ókkol asé, ítara Ruáingga ókkoloré kidnap gorér, baade mara dóra gorér, ar kessúre sák gorí duniyattún fúrai féledde héndilla dahá zar. Ziín niki Bangladecór kemp 26 blok H5 hoóde yíanor maré táke de uggwá Ruáinggar ustad, zibár nam niki Muhammod Zubair hoóde híbaré daháit ókkolor torfóttun héndilla goto fóru háñzinna 7 bazi súri loiyóre kuf mari ar súri loi gañtiyóre héndilla feçor zula só niyalai félaiyé buli hoiyóre yó héndilla hóbor faa giyé. Ar híba Nilar bazarottún héndilla Mousuni ziyán niki refugee kemp asé, yíanor maré wafes aiyér de éçe ziín niki daháit ókkol asé, hítarar torfóttun tar eganaré áta telifón gorá baiyóre héndilla dháke dhaki amotto sairó dhákottu git dóriyoré héndilla súri ókkol maijjé, maitte maitte héndilla zula adda niyalai félaiyé. Ar ziín niki daháit ókkol asé, hítara sairzone sairgán súri loiyóre feçsai sai súri maijjé, ar tará sairó dhákottu git dóriyoré maijjé, kintu híba ehón ziyata asé, ar híbaré toitta dhaktarhánar maré bótti goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla basile yó híbar halot beca beci betala, ar híanolla buliyoré lagatar híbaré ziyata rakíte thiañ foicá yó beca beci zorurot ói giyé buli hoiyóre femilir torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ehón Bangladecór kemor maré ziín niki daháiti gorér híin furan ziín niki refugee baade kessú noiya baade héndilla Bangladeci ókkol miliyóre Ruáingga ókkolottún héndilla daháiti ókkol gorí kessúttu baijjai taijjaiyóre héndilla seswa goríyoré duñraidde thiañ loi, ar kessúre héndilla thiañ diyoré yó mari féler, ar kessúre héndilla bout dhilla goríyoré zulum ottasari goríyoré ítara dar goijjé yíanolla buliyoré Bangladecór hókumotor torfóttun sóiyi torika loiyóre kanun mutabek tarár hélaf ekcon loonnan ehón thaim aigiyói buli hoiyóre yó héndilla Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Ruáingga ókkol héndilla kemot asé, hítara héndilla sefti sikiuriti lla buliyoré Bangladecór hókumotor hañsé dorhás goillé yó héndilla ziín niki zulumkur daháit ókkol asé, ítararé dóriti muckil ói zargói, kintu tarár torfóttun duniyaiye ziín niki saport gorér iín loiyóre héndilla tará operecon ókkol gorér buli hoiyóre duniyar muúntu daháile yó tará héndilla daháit ókkol dóri faredde nái. Ar héndilla dron loi, helikoptar loi edda goríyum héndilla hoi nam gorí héndilla thiañ foicá usól gorér hoódde yíanor yó dahá za. Ar héndilla ziín niki Bormar bútore larái ókkol solér, iínor zoriya beca beci duk tokolif ókkol héndilla Bormar pablik ókkole héndilla bordac gorér, ar duniya thiyar torfóttun bos gal laredde, héndilla duniyaiye honókkada sóiyi ekcon lodde dahá no zar. Ziyán gorá foré yían decór bútore asé de, ítarar torfóttun héndilla sóiyi torika loi bodola loi yó faredde yíanor yó dahá zar de yíanolla. Ziín niki Ruáingga ókkol héndilla Arkanor bútore asé, ítarattun sóiyi torika loiyóre dáibolla zibá niki moksód asé, ibáre ulda zodi opposite direction ot mane zadde ói tákile nizor uore ódde zulum híba homi aibó buli hoiyóre yó héndilla Ruáinggar siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Bormar militari ókkole ottún filin loiyóre héndilla pablik ókkolor uore ar eskuliya fuain ókkolor uore eskulot mare, modorosot mare, dhoóñr dhoóñr bom ókkol mari fana gorí féledde yíanolla buliyóre ziín niki PDF ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla Bormar militarir ziín niki filingor airport asé, iínor mare hámla gorónor zoriya héndilla kessú moijjé ar kessú zohóm óiye, aró bout dhilla filingor mal ókkol nuksan óiye buli hoiyóre yó hoódde yíanor dahá za. Ziyán niki Pekkudain, Thongu Thon, K2 Mati Lete, ziyán niki saken asé, airbase asé, yiánor mazé 107 milimítar ziín niki mizail asé, iínoré maronor zoriya endilla dui lombor bouji duwa endilla aró 10 zon baade diyan jet filin ar ekkada Y-8 baade endilla diyan foijjonto gudam sáf goríyoré fúri borbad giyói buli hoiyóre Brave Warriors for Myanmar, BWM hoóde ibár torfóttun elan goijjé dé yiánor yó dahái. Ar ziín niki Outing Guin buli hoiyóre fara asé dé yiánor eskulor mazé gura fuaindóre hámla goríyoré tará ziín niki militarir torfóttun zulum ottasari ókkol, war crime ókkol goijjé dé yiánor bodola añárar torfóttun loiyé dé buli hoi Brave Warriors for Myanmar, BWM or torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ódode héndilla ziín niki failot ókkol asé dé héndilla 12 zon foijjonto zohóm óiye, ar ziín niki zohóm óiye ítararé dhaktarhánar mazé foóñsaiye, ar ziín niki jet faitar filin diyan Y-8 ekkada baade héndilla ziín niki failot ókkol asé dé dronor gudam ziín niki asé, iínor yó fúrai diyé dé héçe zoli giyé goi, ar ziín niki filingor saman ókkol aijjé dé gudam ókkol, baade Air Force or ziín niki gudam ókkol, baade zirade zaga ókkol, héndilla baade ziín niki saman ókkol, mizail ókkol ere dé gudam héndilla diyan sáf goríyoré borbad giyói buli hoiyóre yó hoiyé. Ar e operation ibáre Brave Warriors for Myanmar, BWM, baade Mountain Knight Civilian Defense Force, MKCDF, baade Anti-Coup People's Liberation Force, ACPLF, ziín niki asé iínor dá, baade Tento Myaobang Atu Deda Apui ziín niki asé, ítara sairówá miliyóre militarir ziín niki Air Force ókkol asé, ítarar hélaf operation ibáre goijjé dé, ar operation ibáre 36 nomboror nam diyé dé yiánor yó zana giyé. Ar beca beci héndilla Bormar militariré PDF ziín asé ítara ulta juab der, ar PDF ore muúntu diyóre NUG ziín asé ítara duniyattún thiañ thaner ar tarar fet faler sóiyi nizor hókolla buliyóre mehénnot gorédde zeén tará asé, ítara beca beci duk tokolifor halotor mazé tákileyó azadilla buliyóre tará loráir mazé lami militarir ulda lorái ókkol gorédde yiánor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró. Ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.